Daagi masca samma. Lagagaq caafiyat biiro Dubti hospital luk catti makai qiblattira suk baraclet daqaanala labca doorih lakimi kokka ogarse. Awsira suk le dabbarti kutbeh burai sanat 2018 taamah binso ke sanat 2019 ikraare ayse ciiti makaala garsin. Cafar Televizhiinik nayka tatagaytin tamasa kadale tabuka. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sini kadcukooy aabbuk suk tanin daaguk mascasay daagul sille tani Maxmad Adamay embod daagu fanayge. Cusbah barittoh liggitalay inkih tinihtan Itoobiya kay 21 barittoh budaadiley barittoh siirata abbineewi leh yinim federaalaka barittoh malakay caddoosem. Dafukot Cusbah Maxamad kabbenno. Cusbah barittoh liggitalay inkih tani Itoobiyak 21 barittoh budaadiley barittoh siirat abbineewi lemi caddoosen. Sanat 2019 inkih tani Itoobiyak 21 barittoh budaadiley barittoh siirat abbineewi lemi barittoh malakay siddigen. Koona barsale 21 barittoh budaadili siime lemi caddoosen. Barittoh malakah yaniham Professor Birhanu Neggay amolladi barittoh siiratal sukteh tan tacabitte tamassawtuhuy rakiibo takkeh tan milaagi taamoomi abaggeyte maanah yaninimi caddoosen. Barittoh meddat yaysiisoonuhuy badaa barsale taamoomi abaggeyte maanah yaninim ascassuukuy barittoh budaadili kitoobatanu hangi eceenih taami taggeyte maanah yaninimi yascessen. Yamaateham barittoh liggidala jaamicatittel tamcawwaytah tan 19 footimah aciyaarey internet elle yandariifal online amcawwe lemi caddoosen. Rakakak caafiyatah biiroy Dubti hospital luk catti makay kibilattira suk baraclet daqaaralay labca doorih lakimi fokka cuigarsen. Dafukot Axmad Adama kabbenno. Cafar rakakak caafiyat biiro Dubti hospital luk catti mak kibilattira siidintuk baraclet daqaara labca doorih lakimi fokka cuigarsen. Cafar rakakak caddolta turteh tan 2 sanatittah addat carbelle sugehan docooritik daqaaraktenahan baraclet daqaaralay labca doorih fokka cu habeenim rufakkenahaytah tanim ayyunte daadhi tascassem. Akittibaat baracleh hospital ke rakakay caafiyat fantenaq nih dayyooseni akittibaat ke dayla abaggeytinna saakuy kaddaan mice ak dayli maggeytinnahay akittibaat kaddaan mice kittibaatay asaaku eddan tific uggeytinnahay gaddagiya kulsali gaddaseni. Rakakak timetih tan butta mangum tiibih caagidala carbik wadirin maca aalaatay marmaradda baanah macnah fokka cudda baanah ininani waa misabbataha abu takkeni ile kammatihi caagida ugitta maltista baanah ininimi beyye heenih kaadu akkeek Dubti geddheeni marmarah oobaadhu gadaanama. Labca doorih fokka colle gerseenihinin baraclet daqaarak calle gubbe caafiyat fantenah saclah iniyan Gifta Xuseen Cabdalla elle yascessennalay caafiyat biiro Dubti hospitala luk catti mak ayyunte daadhi labca doorih fokka cu micennal gerseenihiniinimi diggoosem. Baraclet daqaarak saa gubbe caafiyat fantenah saclay asaaku rakakak kimetehiniyan marake baraclek kaadu cimbo caddo hospitala kimetehiniyan caafiyat meerat leelake doktor waddanuk abteten tamma tala kulsale yan gaddagacsa. Tookan nahnamatena wacdi kaadu asaaku akkele an taxaweniniyan screening itteta tiibik kaloluy kalah kaadu tani tani tan biyaki. Akket mosorisine caafiyat fantena caddolu akah kaadu gadahinini naben. Tonnah Dubti hospitalak labca doorih fokka cu heddah saclah iniyan Doktor Nuuru Yemihi. በራህሌና አካባቢዋ ባሉ ቦታዎች ላይ የቲቢ ስክሪኒንግ እየሰራን ነው የምንገኘው። Labca doorih dalka mangom ummattalle koboddah tinihtan dariifal sissikok tabaatabtaamih taagah kibilattirsih gubattanihtan docooritik Afdeeray Abcaala ke baraclet daqareddaanuk ayyuntelle kobodah yan cadaagok fantenani tonnah gittoyso budaadeh addal labca doorih fokka cu elle faddintah taninnal gersine. A fokka cu kaadu mangom ayyunti carbellu suge dariifal dufuumeh sugemih sabbitih ummattan kaaracal koboddah tawwak tabaatabtah tan dalkay a dalkah fididik kaadu annah yanay fafay ayyunti geyuh caafiyat biiro kaadu abtah tinihtan macal kaddam assakatle. Illa cabol Cafar rakakak caafiyat biirok dalkak kalaluuke loosis daayirekterih Mihrat leh iniyan Gifta Maxamad Cali sookale yemihi labca doorih dalka ayyuntelle kobodeh yan fantenaanil sissikok tabaatabtaamih taagahay faddintah tinihtan fokka caabeenihiniinimi yascessem. Programaya akah adxaku gedaka ummatta woo tacbiken gufaama kafal tiibi dayla yirgace mariyaneki aki tacbi yirgace mariyaneki woo taamay 21 Cafar rakakayala labbat ayfap yanihi woo labbat ayfapay way mice babitto taamoomiki tiyaq tiyaka kaadaha, ummattal ke gedde yaanaha, screen abaka mece mabittoh ta maqti aqtiyay, tohuk kinni min sabbitihi, a programa uhuk faddima min sabbitihi, aka habnamaytuhuy, ummatta Baraxlih hospitaala keenih rubennu sabbitihi, ay faafata naga yantaficenin faddimtah yaanamay. Awsira soko Leeda partih kutbe budaaya sanat 2016 taamah habnisoke sanat 2017 ikraaro rotation gudgud ay saceetih magaalalay gersen. Dafa Kodris Maxamud Kabe. Awsira sih idintokuy Leeda kutbeh buraayira suuke rasi gubatay gaytintah tanih tan daqorteki sanat 2016kay taamah habinoske sanat 2017kay ikraaro orientation gudguduluy rasi gubatay gaytintah tan daqorteki doolatke Leeda missoynakay xulenta elle diggoysaanah yanin ikraaro missoske afkanay elle exeenih yanin gudguduy ay saciiti magaalalay gersen. Gudguduluy gaytimakay yab abeh yanih yan awsira sih idintokuy naharsi saqalah yan Gifta Cabdu Xasan iyyeemihiy partike doolatay leh tan ikraaroy inkihiy akaha yaadigen innahay missosenih yanin gudgud kinnih tanimi caddoysem. Saaku rasi xaddol massosenih yan gudgudulu tonna sanat 2017 abnisok gabbaacu. Oke, sanat 2017 ikraaro orientation macnah dayyosnemi. Aka dayyosneh yanin kaadu miraaxiinu, dacaar miraaxiin inkih gabatagelikah yaallennah baanamay. Nammiha kaadu rasi miraaxiini gabatagelikah yaallennay. Fanteynal tan rakiibo o miraaxiini kaadu, zoon xaddolu namma rakiibol inumuy, wo namma rakiiboh miraaxiini kaadu inkih gabatagelikah edde yaallennah absisnehi. Inkih yanih yan adooycit kaadu a ikraarokah yaargenna fanna macna. Tohuk kinnimi kamakkacuk abneh nanih nan massosneh nan gudguduy. Amma atto kaadu dubuku partih ikraaro hinne yakkel dayyosneh nanimi doolat ak xulenti ikraaro barsaluk kaadu a sanata nel cideenih inin xulenti, baarle xulenta kinnimi kamakkacuk kaadu saci xaddol xeewaanah inin xulenti Cafar saqak xulenta kah taxeenna isiku guttetehnumu laak lih gidisik yaadgehi sagahamol yaxe yaadgehi sissikuk macnah yuk hidigahi yaanami xaddo fayyamaaten faddisinta macnahay. Bucraabeyni kaadu baadok hektaarak lih gidisik yaadgehi kaal cideenih gidi yaadgemi sabbataha kaal yanih tanih tan dirkik kaadu kayamoh yamaateenik naharal idiggehe akah tabsanna abaanamihtiyay neeke miraaxiinuke ummatta inki kakaadaguk qinijjite littalli abnah nanih nan xulenti anga goyyen kaattekeki bixe waytammatana macnaatuhuy xulenta gaabosnan dicinami sabbata iyyaanama macnah edde fannamay. Agitakay Gifta Cabdu Xasanay abeh yanih yan baddacsalay sanat 2017lay miceh tanih tan taamah habinosuy toybulleh tanih tan daqortihi partike doolat xaddoluy faatiti sumaacih warkatay keenih yaxeenih yaninimke doolatke parti xaddoluy xulenti sittingey abeenih yaninimiy siddigem. Sanat 2017la mice abnisso bahteh tan daqortih kaadu gaddagiya certificate keenih nexe macnah parti xaddol doolat xaddol inkih keenih nexehi, foo xaffanah kaadu asaakuna mayso beeh yanih yan daqortik raacih yan daqorti keenih hana karilehi yaanamih mabla kaadu linomi sabbataha, mice taamakkele yaanama 2017lay. Tonnah kaadu tingey sanad macnah, partih xulenti xaddol neffereremeh xulenta dubukinna parti xaddolu badissahaynih lowwahaynih nexeeh nanih nan taamalinohuy too taamali tingey abnehi nammiha parti xaddol kaadu tonnahi tingey akah abaanamih taama kaad abnehi macnahay parti xaddol xulenti taama dubukinna tingey yallabnama, karma bucritani, ummattah kaadu taama saami ginaanamih gersitiyani, xoor daabisaanamih ikraaro linoh, wonna wonnah tanih tan doolata xuyyeh yan afkanitteeta inkih ittingey yabbahaynihi, rasi xaddol kaadu dayikke kattatke lowsis leh yanih yan gitala akah diggoysakkah namaatennaha abaanamih taama macnah way cimmisneh nanimi, tohuk ellaxabol kaadu nexeeh nan afkanitteeta tan macnah doolat yaxe afkayyanih partit yaxe tanih tan afkantanihi ellaxabol wa afkanitteeta keenih tabsaana, wa afkanitteeta sun idiggehenih kaadu gubi miraaxiinuffanah tabsaana, ummataffanah kah biyaninna absiisaanamih taama Akkel yaanamay. Awsiirasih dintokuy leedak kutbeh bucakaay Saqalah yangifta Naasir Cammadu abeh yanih yan baddaqsalaay awsiirasih caddoluy sanat 2016laay doolatke barti caddoluy assakat le taamoomiyteekkeh tanim caddoyseek lakalaay sanat 2016laay kulli Dacaarakaay bartiike doolat caddoluy yibbileenih yanin ikraaro maca celtam wagiytaanamke abbinoosah yanih yan dagaraay ma dagar kinnim baddaqsaninnal dayyoosaanamke yibbileenih yanin ikraaroluy rasuuke dacortiy ikraaro sittin geyyi abeenih yaninimiy yissiddigem. Awsiirasih gubat geytim mantah tanihtan Baxra Dacaarke namma magaalah diinissoku 2016yul tekkeh tanihtan paartiike doolat taamoomili maca kaak cambalsintan fooh caffanah kaadu kaak raqteemi fooh caffanah abwaah yanih yan taabata raqteh tanim eddedah kabbeheehi ikraarot culussehi abwaah yanih yan taama maca kaak celtaay yaanimihtiya ittallih yaargeenimih taamah tekkeh tanihtan gudguduk sugtee yaanama. 2016yulu tekkeh tanihtan taama kaddam assakat le taama arsih caddibnalaay doolatal takku paartil takku tekkeh tanihtan taamaay kaddam assakat le taamaay assakat du'uk hinnaya fooh caffanah kaadu haak yayseh yanih yan assakata ittallih hakah baahaninnah kaaduyu yayseh yanih yan dolutak aggiyaanam caddibnaha baarli walalabak sugnee yaanamaay. 2016yli eneki paarti caddibnal ikraaro maca celtam kulli Dacaarak maca celtam kulli kutbeh caddibnala maca celtam wulluy abbinoosah ma dagar kaadu kinnim eriggeheeni abbinoosah yanih dagar miyya kinnim sugeh yanih yan 2016y ta paartit taamak ke doolat taama sittata maca celak sugteem kusaacisaanamay. 2016l kaadu ikraaroy lunoh nanihiyyal sittallihi ittin gey sanadal firma sittak cayyi kaak cambalsintam lowweh yanih kaaliceenimiy usuk kaadu lowwehih kaaliceenih yanin ikraaro abbinoossehi lowwehehi baddimah yanih yan dagar hinna dagar dagar caffanah hakah baahannaha abak geytimak sugnee yaanama. Ta gudgudutuy tenggeleh tanihtan dacortim mirocti bartik eddedintaake disneli meceh tanihtan iddiga eddegeenih yaninim caddoyseenik lakalaay sanat 2016ydalaay luksugeenih yanin cakuke kullusaay elle agaaradeenih yanin gudguduk sugteh tanimiy yissiddigen. Asaaku inih dayyooseeni sugen gudguduku kaddannaha tanih yanih yana tiya'kak barenneehi woh maca yeeneki barti eddedintaake taamak gedsetke woh istanimih kaadullaka addarajaajet disoh langgil kaadullaka kadda baarli addaffakota saakuni abak maahseenimiy culenti caagit kaadullaka kadda mas'uuliyata wo innel yanih yan mas'uuliyat kaadullaka diggosnuhu mecennal elle diggosnanah elle diggosnanah yanih yana gititte kaadullaka nabalu elle decneh yanih yana gititte kaadullaka nih dayyoowak maahseehi doolatke barti caddolu asaaku nih dayyoowi yan gudguduyu culenta takku doolat ak faddeesintah tanihtanimili mecennal abnissokaka mecennal abinnowoh yaanamihtiya liyohuy asaaki gudgudu mecennak sugtee yaanama. 2016ydal luksugnih yanin taamahi ikraaro akikak maca celak sugehi gabul kaadullak maca celak sugehi 2016yul sugeh yanih yan gabul kaadullaka 2016 iffanah mannal biyaanan decintah 2016yul tommulleh tanihtan cakitte kaadullaka dambiyyaha yanih 2006l mannal dambiyna yaanamala baarleh tanihtan abnissoku tekkeh tanihtan abnissoku cakuke kullusa baarluk elle nubleehi kullimik diirollafah tanimi culentaay culentaalluwaytah tanihtan doolata doolat takkem ma decintaay enekik barti caddol dubuk ofyal adoytit ofyal rakiiboh tanihtan barti hinnaya baraabarsalih tanihtan cukurrac yanaanit intificimmeenihi issi culentak is decah yanih yan dacar hinnammay kaadullak doolat nakkuhu baarluku culentak faddimmitah tanihtan rac yanaani elle taamitewoyak sugneh yala taaminnam faddisintam edde nubleehi yaanama. Afrikah inkiinoy Gaaboonul tekkeh tanihtan doolat koroko katayakaaya Gaaboon doolatalaay adoytiinu soolisseh tanimi caddowtem. Addafakot Abdulqaadir Aldiimu kabben. Afrikah egelaay Gaaboonul tekkeh tanihtan doolot koroko ogutakaay Gaaboon baadooy Afrikah egelah adoytiinukuy soolisseh tanimi taysiddigem. Gaaboon andeey doolatalaay denanihan ayyaamih addataay doolat koro abteh tanimi tamiddigem. Afrikah egelakaay saayke salaam caagidah malah buda elletes cessinnala Gaaboon andeey doolata kabba sugeh yanih yana President Ali Bongol abteh tanihtan doolat koro oggollem akkewayta tessexikke tanimiti yaaban. Prezident Cali Bongoy tattire alsi haddatay tekkeh tanih tan woraag cidneli 20 ke fereyi dimmoy 20 ke malxin boolul dongolok geyakay sidi caytoh haddah reeduhuy doorimeh yanimi caddoysan. Takkay ikkahay doolat candey tama doorimeh yanih yan abbalay doolat koro abakay doolat distooru kirohuy dinto gabat cayteh tanimik ogutak Afrikah eglah adoytinikuy fareemit gabah sagollakah allewaytannah madeceh yanimi Al Jazeerah daagi yascasem. Kadda tak sukkin daagamik dit yadiye. Assalamu alaykum.